A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo buangh doic. Yie se Zeux Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun qangx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih, yaac duqv caux jienv mienh muoz-doic ndau wuov hoqc hiuv, ndau wuov sienx fim nyei jauv, yaac juangc jienv yangh Tin-Hungh naaiv diuh jauv, yangh Ziouv Yesu nyei jauv, weic laanh ceix laanh zuangx Ziouv Yesu camv jienv faaux. Naaiv se benx Ziouv nyei en orqc, benx Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx gorngv mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei orqc, hnamv Tin-Hungh yaac sienx wuonv Tin-Hungh, yaac jorm hnyouv nyei ndau wuov sienx Tin-Hungh muangx Ziouv nyei kuv fienx, longc hnyouv muangx naaiv ndau wuov Ging-Sou nyei waac yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux ndau wuov Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se gorngv taux nyiemc ganh zoux faix. Maaih Giduc nyei maengc nyiemc ganh zoux faix. Naaiv benx yietc norm hoc-dauh dongh longc jienv haic nyei hoc-dauh bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Weic naaiv nyiemc ganh zoux faix se benx yietc norm fangx zeiv gorngv taux Ziouv Yesu. Yesu maaih naaiv norm fangx zeiv taux nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx ninh nyei mienh cingx daaih oix zuqc lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv hnangv haaix nor nyiemc ganh zoux faix. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Bun mbuo ndau wuov koi Ging-Sou, yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz hitv dangh mbuo daux gaux. Doqc ziangx liuz mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor mbuo gunv koi orqc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Bieqc taux da'2 zaang, Baulo fin-saeng nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu, zorqv Yesu daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo duqv bieqc hnyouv yaac zuotc Yesu nyei nyungc, gorngv taux nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo, ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc ganh. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaic, weic taaih Yesu nyei mbuox, yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen, caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, yaac benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih, ceng meih, hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo aqv. Meih hnamv yie mbuo bun Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc weic yie mbuo nyei zuiz, yaac nzaaux nzengc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yaac goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic, dauh dauh za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv zoix yungz daaih maaih Yesu zoux Njoux Ziouv. Ih hnoi yie mbuo oix hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx ninh mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, bun zunh doz nyei mienh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Joux-joux waac se yiem Tin-Hungh daaih, bun Ziouv nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz haih tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, doix jienv Ging-Sou nyei waac, hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, hoqc gan Yesu nyei nyungc. Laengz zingh Ziouv oc. Weic naaiv yiemc Ging-Sou, tov Ziouv korv-lienh goiv yienc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu, haih nyiemc ganh zoux faix, gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv douc Ging-Sou. Nyiemc ganh zoux faix se benx Yesu Giduc nyei fangx zeiv. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh nor, oix zuqc hoqc hiuv naaiv norm dorngx. Weic naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 lengc jeiv gorngv taux naaiv norm dorngx. Baulo fin-saeng zorqv Yesu daaih zoux nyungc zeiv, gorngv Yesu nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex maanc mbuox nyei mbuox, maanc hungh nyei hungh. Weic naaiv mbuo fih hnangv nyei oix zuqc hoqc hiuv yaac caux jienv zuotc taux Yesu nyei nyungc zeiv, dongh bun mbuo hnangv haaix nor haih nyiemc ganh zoux faix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, da'yietv se oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh ndaangc. Se gorngv mbuo maiv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo maiv haih nyiemc ganh zoux faix. Da'nyeic, oix zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu. Liuz setv mueiz daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh taaih Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh taaih nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, fai Tin-Hungh oix bouh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo lungh ndiev mienh sienx kaux Tin-Hungh, liuz bun mbuo haih hoqc hiuv zuotc Yesu nyei nyungc. Weic naaiv nyiemc ganh zoux faix se benx Yesu nyei fangx zeiv. Liuz mbuo Giduc mienh haih caux Yesu juangc maengc ziangh fai haih nyiemc ganh zoux faix se oix zuqc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo nzuonx daaih mangc taux Fi^lipv^poi Sou yiem da'yietv yiemc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Baulo fin-saeng gorngv, se gorngv jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh muoz caux Giduc juangc maengc ziangh nor, ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, tov bun yie njien-youh taux daauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo haih nyiemc ganh zoux faix se da'yietv longc jienv se mbuo oix zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh ndaangc. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo hnangv haaix nor haih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh? Weic naaiv se gorngv mbuo nzuonx gorn mbuo mangc taux E^fe^so Sou, yaac fih hnangv mbuox mbuo taux oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh se Yesu Giduc siev maengc weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Fih hnangv nyei, Fi^lipv^poi Sou, Baulo fin-saeng yaac fiev mbuox taux mbuo sienx Yesu nyei mienh gorngv mbuo zien zoix yungz daaih nyei mienh, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Naaic se nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Hnangv naaic mbuo haih nyiemc ganh zoux faix se oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh ndaangc. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh mbuo oix jorm hnyouv, oix jorm hnyouv nyei caux Giduc maaih jiu tong. Mbuo zuqc jorm hnyouv caux Giduc maaih jiu tong. Juangc Yesu nyei maengc nyei mienh caux Giduc maaih jiu tong. Maiv daan caux Ziouv Yesu Giduc maaih jiu tong hnangv, yaac jorm hnyouv caux Singx Lingh maaih jiu tong. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, weic naaiv mbuo Giduc mienh oix zuqc maaih Singx Lingh, oix zuqc caux Singx Lingh jiu tong. Se gorngv mbuo caux Singx Lingh jiu tong, caux Giduc jiu tong nor, mbuo ziouc aengx haih caux jiu-baang doic maaih longx nyei jiu tong. Se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, naaiv se caux jiu-baang doic maaih longx nyei jiu tong, weic zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc. Weic zuqc mbuo duqv caux Singx Lingh jiu tong ndaangc, weic zuqc mbuo duqv caux Yesu Giduc maaih jiu tong ndaangc, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh liuz, mbuo cingx daaih haih caux jiu-baang doic, caux ganh dauh maaih longx nyei jiu tong. Maaih longx nyei jiu tong yiem naaiv Baulo fin-saeng duqv porv mengh taux Fi^lipv^poi jiu-baang, dongh sienx Tin-Hungh, duqv caux Singx Lingh jiu tong, duqv caux Yesu jiu tong liuz, ninh mbuo maaih longx nyei jiu tong se hnangv haaix. Ninh mbuo maaih zoux longx bun laanh, maaih korv-lienh laanh nyei jauv, maaih zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, maaih dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh, yaac horpc fim dongh eix. Naaiv deix yietc zungv nyei jiu tong benx longx nyei jiu tong se yiem ninh mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Yesu Giduc, fai caux Giduc juangc maengc ziangh, cingx daaih haih maaih longx nyei jiu tong caux ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haih maaih longx nyei jiu tong caux mbuo nyei doic, caux mbuo jiu-baang doic, caux ganh dauh se oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh ndaangc. Se gorngv mbuo maiv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo maiv haih laanh zoux longx bun laanh, maiv haih korv-lienh laanh, maiv haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux sipv mienv nyei mienh, lingh wuonh fai sienx nyei jauv maiv fih hnangv. Weic naaiv, naaiv deix yietc zungv maaih longx nyei jiu tong caux ganh dauh jiu-baang doic se weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc caux mbuo zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv Baulo fin-saeng duqv gorngv taux, Laengz zingh Tin-Hungh, tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh, yaac horpc fim dongh eix. Naaiv se benx Baulo fin-saeng daux gaux nyei waac, benx dongh ninh oix buatc jiu-baang maaih nyei nyungc zeiv, dongh maaih Yesu nyei maengc nyei mienh, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx, maiv ceng-hlo, nyiemc ganh zoux faix. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv fai Ziouv Yesu Giduc nyei fangx zeiv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc, Ziouv Yesu nyei fangx zeiv oix zuqc biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hingh jiex mbuo ganh nyei aapv eix, hingh jiex loz-hnoi mbuo ndaangc sienx Yesu nyei aapv eix, kungx ceng-hlo, kungx douh ganh, hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv. Zeiz nyei fai? Hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv, maiv hnamv taux ganh dauh. Hnamv taux ganh nyei nza'hmien, maiv maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei zuiz, baamh mienh nyei aapv eix, baamh mienh nyei fiem-fingx, dongh yiem Aa^ndam Ewaa daaih nyei fiem-fingx. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh fai maaih Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc, naaiv deix fiem-fingx manc-manc goiv yienc tiuv jienv mingh weic zuqc Yesu nyei fiem-fingx se maiv zeiz ceng-hlo, se maiv zeiz douh ganh, weic zuqc Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo. Weic naaiv mbuo maaih Yesu Giduc caux mbuo juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maaih longx nyei jiu tong. Naaiv se nyiemc ganh zoux faix nyei Giduc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, yie oix naaic mienh muoz-doic gorngv, ih hnoi meih duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei fai? Meih za'gengh duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei fai? Mbuo oix hiuv duqv haaix dauh duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh fai maiv duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nor, mangc wuov laanh mienh gorngv ninh caux Yesu maaih jiu tong nyei fai? Ninh duqv caux Singx Lingh maaih jiu tong fai? Ninh duqv caux jiu-baang doic maaih longx nyei jiu tong fai? Naaiv bun cing ninh maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv yaac dorh ninh nyei maengc. Da'nyeic norm hoc-dauh, dongh bun mbuo hoqc hiuv gorngv hnangv haaix nor haih nyiemc ganh zoux faix. Haih nyiemc ganh zoux faix nyei mienh se oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu, fai maaih Ziouv Yesu Giduc nyei hnyouv. Ziouv Yesu Giduc nyei hnyouv se hnangv haaix? Ziouv Yesu Giduc nyei hnyouv se biux mengh cuotv yiem da'5 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'5 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Naaiv se biux mengh taux Yesu nyei hnyouv. Naaiv se biux mengh taux Ziouv Yesu Giduc nyei fiem-fingx nyei ziangh maengc, dongh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Dongh sienx Giduc nyei mienh fai maaih Yesu benx Njoux Ziouv, maaih Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc zuotc, oix zuqc zuotc naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc maengc se hnangv haaix yiem da'hmz yiemc jiez gorn. Mv baac meih mbuo zuqc maaih, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Da'luoqc yiemc, Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Da'yietv nyungc, maaih hnyouv hnangv Giduc se maiv nzaeng zoux fih hnangv. Eix leiz, Ziouv Yesu caux Tin-Hungh fih hnangv, mv baac ninh maiv nzaeng caux Tin-Hungh fih hnangv. Eix leiz maaih hatc maaz, maaih qaqv hnangv Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac se Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu a'hneiv laengz nyiemc ganh zoux faix, laengz muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei, nyiemc ganh zoux faix se maiv nzaeng zoux fih hnangv. Da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc. Mienh muoz-doic, siev jienv, siev jienv guangc nzengc. Mbuo janx zuqc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, ninh siev tin-dorngh njien-youh orn-lorqc. Ninh maaih hatc maaz, ninh gunv tin-dorngh, ninh zoux Tin-Hungh. Mv baac ninh siev jienv guangc jienv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc, dongh bun mbuo duqv zuotc zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx baamh mienh. Weic haaix diuc? Se weic hnamv mbuo, weic siev maengc, weic korv-lienh mbuo, weic bun mbuo baamh mienh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se hnangv haaix, weic zuqc mangc Ziouv Yesu zeiz nyei fai? Mbuo baamh mienh mangc Tin-Hungh maiv duqv weic zuqc mbuo zuiz-mienh, mangc liuz mbuo haih daic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Ziouv Yesu nyei maengc cuotv seix benx baamh mienh, dongh cing-nzengc nyei baamh mienh nor, mbuo baamh mienh cingx daaih haih jiu tong caux Ziouv Yesu duqv. Mbuo cingx daaih haih jiu tong caux Tin-Hungh duqv, kaux bangc Ziouv Yesu, dongh cuotv seix benx baamh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun mbuo haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Maiv daan hnangv naaic, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Naaiv se Ziouv Yesu. Ninh cuotv seix za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu nyei hnyouv se muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei za'eix, siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv se Tin-Hungh dingc ziangx weic bun Ziouv Yesu njiec baamh gen weic yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic zuqc naaiv se benx nduqc diuh jauv, nduqc diuh za'eix haih njoux baamh mienh nyei zuiz. Cingx daaih Yesu oix zuqc hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic korv-lienh, weic nzaaux nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz, weic nzaaux yie nyei zuiz, nzaaux mienh muoz nyei zuiz. Mbuo cingx daaih haih benx zoix yungz daaih, haih benx cing-nzengc nyei mienh, haih benx ndau wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh se weic Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, naaiv se Giduc nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc. Oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc, siev jienv ganh, zipv nouh nyei fiem-fingx, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx taux daic. Mv zeiz muangx dongh yietc hnyangx i hnyangx liuz haiz hnangv nor, ov, ziouc mv muangx lorqc, ih hnoi yie haiz oix henv aqv, sienx gaux aqv, liuz guangc Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh taux daic, taux mbuo jiex seix fai taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic zuqc mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu yiem naaiv baamh gen muangx Tin-Hungh nyei waac taux Yesu leih naaiv baamh gen. Mbuo yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac taux mbuo leih naaiv baamh gen. Weic naaiv Ging-Sou yaac biux mengh bun mbuo buatc taux yietc norm fangx zeiv. Yesu nyiemc ganh zoux faix, Yesu bun mienh taaih Tin-Hungh. Setv mueiz daaih Tin-Hungh yaac taaih Ziouv Yesu Giduc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'juov mingh taux 11 mbuo buatc taux Tin-Hungh taaih Giduc, dongh nyiemc ganh zoux faix. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix zuotc Yesu nyei nyungc, Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac taaih fai yaac korv-lienh mbuo. Ging-Sou gorngv yiem da'juov yiemc, weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex. yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Tin-Hungh taaih Ziouv Yesu nyei mbuox bun mienh taaih. Yesu nyei mbuox gauh hlo jiex maanc mbuox nyei mbuox, weic zuqc Ziouv Yesu nyiemc ganh zoux faix. Da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, da'10 yiemc gorngv hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yangh gen, caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Oix zuqc gueic njiec baaix. Mienh muoz-doic, taux setv mueiz mouz laanh mienh oix zuqc baaix Ziouv Yesu. Yietc zungv naaiv joux waac, ei loz-hnoi Janx-Gikc nyei waac nor, se gorngv taux norm-norm cing-mborqc. Mienh muoz-doic, maiv gunv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh maiv nyiemc Ziouv Yesu, doix-dekc Ziouv Yesu nyei kuv fienx, ngaengc Ziouv Yesu, maiv kangv laengz nyiemc, maiv kangv gueic njiec baaix Ziouv Yesu, cing-mborqc maiv kangv nyiemc gueic njiec zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Mv baac maaih norm hnoi dongh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc nor, norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou gorngv norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec laengz nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh. Oix zuqc haaix nor? Gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Mv baac taux wuov norm hnoi nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh mv baac zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Wuov norm ziangh hoc se maiv zeiz dongh goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc norm-norm cing-mborqc gueic njiec nyiemc se Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi. Mv baac ih hnoi se gorngv mbuo nyei cing-mborqc gueic njiec nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, naaiv se duqv njoux nyei hnoi. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, lungh ndiev mienh oix zuqc gueic njiec baaix Ziouv Yesu, nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, ndaangc mbuo jiex seix, ndaangc mbuo leih naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo maiv nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei cing-mborqc maiv kangv gueic njiec baaix Ziouv Yesu nor, taux Yesu daaih nyei hnoi, wuov norm ziangh hoc mbuo oix zuqc baaix Ziouv Yesu, gueic njiec baaix ninh, zuqc ninh dingc zuiz. Wuov norm ziangh hoc se maiv haih duqv goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv gaengh goiv hnyouv nor, ih hnoi mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, yie oix kuinx mbuo mienh muoz-doic gorngv, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv dungx bun mbuo taux wuov norm hnoi, dongh mbuo gueic njiec baaix Yesu zoux Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo gueic njiec nyei ziangh hoc, naaiv norm hnoi se dongh norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec, nyiemc Tin-Hungh, za'gengh zoux Tin-Hungh. Mv baac wuov norm hnoi se maiv zeiz duqv goiv hnyouv nyei hnoi aqv. Wuov norm hnoi se zuqc dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx gueic njiec baaix Yesu nyei ziangh hoc se dongh mbuo corc maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bouh Ziouv Yesu zoux hlo jiex, maaih mbuox hlang jiex, maiv gunv yiem tin-dorngh, yiem yangh gen caux yiemh gen yaac zuqc gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Naaiv se taux setv mueiz nyei hnoi. Mv baac dongh zanc mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei ziangh hoc, Baulo fin-saeng duqv fiev naaiv zeiv fienx bun Fi^lipv^poi jiu-baang. Yaac maiv daan zeiz sienx Yesu nyei mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang hnangv, yaac donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi mbuo doqc naaiv buonv Ging-Sou nyei mienh muoz, oix zuqc nyiemc gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Matv^taai Sou 23 zaang 12 yiemc gorngv, Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Haaix dauh maiv kangv nyiemc zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac haaix dauh nyiemc zipv Yesu benx Njoux Ziouv, taux Ziouv daaih nyei hnoi, Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc caux ninh yiem tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo maaih maengc nyiemc ganh zoux faix, zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo haih maaih maengc, mbuo haih nyiemc ganh zoux faix duqv da'yietv longc jienv jiex mbuo zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh ndaangc. Mbuo zuqc koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv ndaangc, bun cing sienx Yesu nyei mienh maaih Ziouv nyei Singx Lingh Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo haih zuotc Yesu nyei nyungc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo maaih Yesu nyei maengc caux Yesu juangc maengc ziangh nor, mbuo ziouc haih caux Ziouv Yesu jiu tong, ziouc haih maaih Singx Lingh caux Singx Lingh jiu tong, caux jiu-baang doic maaih longx nyei jiu tong, yaac maaih Yesu Giduc nyei hnyouv, maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu Giduc, zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, dongh mbuo duqv hoqc hiuv. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, koi hnyouv bun Tin-Hungh korv-lienh dorh mbuo nyei maengc. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, maiv dungx hnyouv ngaengc. Oix bun mbuo nyiemc ganh zoux faix zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo nyei cing-mborqc haih gueic njiec, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bieqc daaih korv-lienh tengx mbuo, dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Mv dungx zuov taux mbuo leih naaiv baamh gen, fai dongh mbuo zuov taux Yesu daaih nyei hnoi nor, wuov norm ziangh hoc maiv gunv mbuo gueic njiec baaix Tin-Hungh hnangv haaix, mv baac wuov norm ziangh hoc se maiv zeiz duqv njoux nyei hnoi, se zuqc dingc zuiz nyei hnoi daaih taux nor, maiv maaih ziangh hoc haih goiv hnyouv nzunc lorz Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo nyiemv ndongc haaix, gueic njiec baaix Tin-Hungh ndongc haaix, mv baac oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv cingx daaih dongh mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo maiv gaengh jiex seix nyei ziangh hoc, se benx dongh duqv njoux nyei hnoi. Mienh muoz-doic, weic naaiv tov Ziouv korv-lienh, maiv dungx bun naaiv deix kuv fienx, maiv dungx bun naaiv deix zien leiz, dongh mbuo muangx ih hnoi, maiv haih tengx haaix nyungc mbuo, daaux nzuonx bun naaiv donv mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, yaac za'gengh duqv zoix yungz daaih. Naaiv se Ging-Sou nyei waac yiem ih hnoi. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv daux gaux. Maaih haaix dauh za'gengh haiz maiv gaengh duqv zoix yungz daaih fai maiv gaengh sienx Yesu nor, oix sienx Yesu, gunv koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx yiem ih zanc naaiv orqc, bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih duqv njoux, yaac maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen zipv baamh mienh nyei fiem-fingx, benx dauh baamh mienh weic njoux yie mbuo. Weic naaiv laengz zingh oc, Ziouv aac. Tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun dauh dauh mienh muoz za'gengh duqv Tin-Hungh korv-lienh, za'gengh maaih maengc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu Giduc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi naaiv, bun yie mbuo haih gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih laengz nyiemc zipv Yesu benx Njoux Ziouv, ndaangc Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, ndaangc yie mbuo leih naaiv baamh gen. Weic zuqc taux Yesu daaih nyei hnoi, fai yie mbuo leih naaiv baamh gen liuz nor, wuov norm ziangh hoc se oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh haih jorm hnyouv, maaih maengc zuangv Ziouv Yesu, nyiemc ganh zoux faix, gan longx Tin-Hungh, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, dongh muangx naaiv deix kuv fienx liuz jorm hnyouv nyei oix gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.